Maui! Nau mai ara mai ki te kaupapa, Toitoi Manawa. Hei whakawhanake, hei whakakaha i tō mātou whānau, mātauranga tukuiho, te reo Māori. Kia ora koutou katoa. I'm 32 and I'm here with 3 different generations. There's my nana. I got to say karakia kai today, my very first time ever. I was so proud. My heart was just going, oh. Hei ora kau tino roka. Ka tū mai ene hei kai pupuri i te taumata. Kore i te manu tākiri mai te ata, ka awatea, tihei, Maniapoto. E huri te kanohi ki toku waka whakaraupapatanga o Tainui. As a young man, never taught this stuff, but I just loving seeing it happening to our kids. Māori tahi, kia kaha. Mum's going to surprise her other moko. At home, so when we come to say karakia kai, I will do it in te reo. You're going to knock your socks off when they see your nana do it. They've never heard me do te reo Māori. Back together with whānau, we love being together. This is special.